sind, kas kuuled, on seal hommik või on õhtused tuuled, kuidas on ilmad kuumad. Meil siin sajab, meil siin valmivad õunad, sul mõttes soovin. Ma võiksin käia kas või mööda vett. Miks nii raske sulle on öelda, et... Pühakiri ütleb, et armastus ei hääbu iialgi. Aeg on nõus rõõmuga teda kandma igavesest ajast igavesti. Seega see retsept võib olla ime lihtne. Selleks, et armastada, tuleb lihtsalt võtta aega. Sest ainult aeg saab ja võib tuua armastuse esile. Tervitan sind, kas kuuled, on seal hommik või on õhtused tuuled? Kuidas on ilmad kuumad, meil siin sajab, meil siin valmivad õunad, sul mõttes soovin head, veel jäänud mõned read. Ma võiksin käia kas või mööda vett, miks nii raske sulle on öelda, et sinust ma hoolin, kuidas su hääl, sinu hääl.